Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrasta miłość razem z naszym papieżem Benedyktem, naszym biskupem Grzegorzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, kto zdejść z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy Twoje łasce podeszli z tego świata. Do poświęcania Twojej światłości prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział żyć wiecznie. Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Maksymianem Kolbem, czcicielem niepokalanym, błogosławionym Janem Pawłem, księdzem kardynałem Wyszyńskim, sługą Bożym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieku podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalili Cię przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Módlmy się do Boga, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw do złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni, od wszelkiego zamętu pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, bo Twoje jest królestwo i potęga.